sang khăp ing hăng tơlơi mơđung đĭ biă kơ tơlơi yơh tơlơi ruă ruê ră anai lĕ ƀing kơnuk kơna Việt Nam, Đảng Cộng sản Việt Nam. Ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh tŭm tơlơi čar tač rơngiao dah ƀuah tơ ñu kiăng giải trình kơ bruă kơ ñu kiăng trục xuất ƀing mơnuih dŏ čưh anih Thái Lan. Anŭn ta ƀuh lŏm ta hơdră kơ tơlơi anai lĕ jing arăng ƀuh kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mă tơngan hăng čar Thái. Laih hiư̆m pă ñu plư kơ čar Thái kơ tơlơi kiăng trục xuất hĭ ƀing mơnuih tị nạn ƀơi Thái Lan anai. Anŭn hơdră lu ta ƀuh. Tơdah Thái anai lĕ sa đảng tui Campuchia, ta ƀuh anai ñu ai, anh tui ñu mĕt wa. Samơ̆ tơlơi hiư̆m pă čar arăng anai lĕ hmâo lu đảng. Sa gah đảng hmư̆ kơ ñu, sa gah dŭm gah đảng ƀu tŭ ư kơ bruă kơ ñu ngă. Yua anŭn hăng anai čar Thái lĕ, ih ƀuh ñu hmâo quan tâm ƀing mơnuih dŏ čưh anai čar ñu dah ñu mă, laih tơ ñu krư̆. Ñu krư̆ ñu kiăng arăng čuh prăk kiăng thúc đẩy kơ čar tač rơngiao kiăng biă đuaĭ abih anih čar rơngiao. Ƀu djơ̆ ôh ñu kiăng biă kơ anih lŏn čar Việt Nam, tui Việt Nam ngă anŭn. Anŭn ta ƀuh tơlơi lŏm ta mơnuih pô bình luận ƀôdah arăng tlaih čun arăng lăng thông tin một chiều anai lĕ, arăng lĕ anăm bơni yơh kơ cộng sản ñu thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi tŭm ñu thâo khăp, ƀuh mơ̆ ñu thâo djru mĕt wa. Anŭn ñu mă lăm sa čô ñu ngă phŭn kơ ñu tui ayŏng adơi mơ̆ng čar Thái anŭn mơ̆ kơ lĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam ñu pơkra brơi sang. Laih dơ̆ng djru brơi dram gơnam ƀơ̆ng huă. Anŭn kơnơ̆ng ha čô anai yơh mĕt wa. Ih lăng yơh mơ̆ng anai, mơ̆ng anai pơtlon dih ih ƀuh lu mơnuih mă mơ̆ng thŭn 2002, thŭn 2004. Tơbiă hơi hương mơ̆ng anih Campuchia, hơget ñu djru. Anŭn ană ƀôn sang ta mơi tă tăn hăng tơlơi yơh tơlơi grăp thŭn grăp blan. Brơi ih ƀuh klă ană tring ƀôn sang. Hlâo ih tui ƀôdah ih hmư̆ ih lăng ƀĕ. Yua anŭn ƀing čar Liên Hợp Quốc, nhân quyền, tổ chức nhân quyền thế giới anai lĕ arăng brơi ñu dah hră mơar kơ tơlơi tơña kơ bruă lĕ kơ ñu hợp tác lŏn čar Thái kiăng trục xuất anai. Hmâo lý do ƀôdah ñu ƀơi. Anŭn mơi brơi ih sem lăng ƀĕ anai video pơtlon anai màn hình anai. Nhân quyền của Liên Hợp Quốc nói Việt Nam không hồi đáp yêu cầu giải trình về những nỗ lực gây lo ngại trong việc cưỡng ép hồi hương những người Thượng Tây Nguyên tị nạn ở Thái Lan và về khả năng Việt Nam hợp tác với Thái Lan trong nỗ lực đó. Văn phòng trưởng Cao ủy Nhân quyền Liên Hợp Quốc khu vực Đông Nam Á nói trong một thông cáo hôm 13 tháng 8 rằng đã quá thời hạn 60 ngày kể từ ngày văn thư của các chuyên gia nhân quyền được gửi đi, nhưng cả hai chính phủ Việt Nam và Thái Lan đều chưa phản hồi. Trong bức thư riêng rẽ cùng đề ngày 14 tháng 6 gửi đến chính phủ hai nước, các chuyên gia nhân quyền Liên Hợp Quốc nêu hai sự kiện xảy ra trước đó trong năm nay khiến họ lo ngại. Một là việc một đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam vào ngày 14 tháng 3 đến những khu Tháng 3 hlâo dih, ñu rai hlâo dih mĕt wa ƀơi yơh. 2014 hlâo dih. Thẩm vấn và gây áp lực buộc Truh anai ñu ngă mơsĕ. Hai là việc Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam khi đó là ông Tô Lâm hôm 13 tháng 3 đã gặp gỡ đại diện chính phủ Thái Lan để bàn về đề xuất thỏa thuận dẫn độ song phương. Bức thư nói việc một số nhà hoạt động chỉ trích chính phủ. Anŭn anai sa čô mơnuih Thái Văn Đường lĕ chỉ trích chính phủ lĕ ñu kiăng mă, anŭn tlĕ mă mơ̆ng Thái anŭn mơ̆n. Yua anŭn kiăng ñu giải trình kơ hră mơar tơlơi vấn đề kơ lĕ tự do thông tin, tự do báo chí. Ƀu hmâo pô ñu mơdah đĭ ôh, jing ñu mơdăp hĭ abih bang. Ñu lĕ Việt Nam, tơm ñu mă kơ lĕ anŭn lĕ tui Thái Văn Đường lĕ, ƀu djơ̆ ñu mă ƀơi Thái, ƀơi čar Thái anŭn ôh ñu lĕ. Ñu Thái Văn Đường kơ lĕ hoạt động pơ anih lŏn čar Việt Nam mă kơ anih Tây Ninh. Tui ñu pơhiăp. Samơ̆ ƀu djơ̆ tơ anŭn ôh, tơm video mơ̆ng čar Thái lĕ thâo lĕ, rĭm sang arăng hmâo camera. Rĭm jơlan arăng đặt camera sang đôč yơh. Či ƀai ñu mă, tơm mông. Anŭn arăng thâo, arăng công khai abih mơ̆ng thế giới anai thâo. Anŭn mơ̆ ñu dŏ ti rai tĕ. Anŭn arăng kiăng ñu giải trình kơ bruă ƀing mơnuih tị nạn Thái Lan anai. Hiư̆m pă yua hơget ñu kiăng trục xuất. Laih dơ̆ng yua hơget ƀing anŭn soh. Ñu lĕ ƀing tui mơnuih tị nạn Thái Lan anai lĕ soh tơlơi phiăn. Kiăng biă lĕ, bất cứ pô hlơi ñu kiăng biă lĕ. Anŭn mĕt wa. Anŭn ta ƀuh hơdră ră anai hiư̆m pă, tui lŏn čar Thái anai ih ƀuh. Kơ tơlơi arăng chế tài kơ bruă yua ñu soh tơlơi phiăn, biă kơ lĕ mơnuih Trung Quốc. Pô đaŏ, pô mơñi, Trung Quốc, 40 čô. Anŭn arăng chế tài kơ ñu. Samơ̆ ñu chế tài kơ abih bang arăng chế tài đa số ƀing mă bruă ƀu djơ̆ đôč. Laih dơ̆ng arăng kơ̆m mơnuih anŭn ƀu dưi mŭt tơma anih čar ñu mơ̆ng 3 thŭn. Anŭn ta ƀuh hơdră yua hơget arăng quan trọng biă mă kơ vấn đề tơlơi nhân quyền hăng tơlơi tự do thông tin anai. Yua tự do thông tin anai lĕ abih bang bruă djơ̆ kơnơ̆ng lŏn čar Việt Nam lu tar ƀar lŏn ala arăng khŏm thực thi amăng tơlơi phiăn anai. Amăng anŭn wơ̆t mơnuih tị nạn. hơnai arăng quan tâm, arăng tui sem tui lăng kơ tơlơi ứng xử, tơlơi hơdip. Anŭn lu mơnuih lĕ, bruă ñu, ƀu djơ̆ bruă ta lah bruă ñu anŭn. Samơ̆ ƀu djơ̆ anŭn ôh. Tui ih ƀuh, blung hlâo lĕ ñu mă Thái Văn Đường. Kiăng kiaŏ pơtlon hiư̆m pă, ñu hợp tác čar Thái đang plư ƀing mơnuih pơkŏn đang plư mă Y Quynh Ƀuôn Dăp, ih ƀuh yơh. Samơ̆ Y Quynh Ƀuôn Dăp ñu ƀu khă ƀu dưi biă kơ lĕ ôh yua lu mơnuih arăng pơkơdơ̆ng brơi, laih dơ̆ng arăng ƀuh tơlơi phiăn ƀu năng ôh či. Ƀu năng hăng tơlơi phiăn ñu mă ôh, laih dơ̆ng tơdah kơnuk kơna Việt Nam ñu kơtư̆ ñu mă, hơnai ñu pơtăk čar Thái, čar Thái huĭ mơ̆ tơdah biă kơ lĕ tui Y Quynh Ƀuôn Dăp. Yua anŭn ƀuh ñu ƀu djơ̆ ƀơi anai, laih dơ̆ng arăng prăp mĕt, sem ĕp tui lăng, arăng či biă đuaĭ čar ñu. Yua anŭn dŭm thŭn laih kơ hmâo, dŭm thŭn, dŭm blan ƀiă truh thŭn laih. Kơ tơlơi Y Quynh Ƀuôn Dăp anŭn lĕ, arăng dŏ đấu tranh ƀu hmâo pơdơi ôh kơ biă đuaĭ anai. Samơ̆ yua dah hmâo văn thư mơ̆ng Việt Nam, laih dơ̆ng pơgŏ kiăng biă brơi Quynh dŏ ƀơi anai ƀu năm ƀơ̆ng añ ôh, laih dơ̆ng kĭ hră brơi kơ anai, lĕ pơ anih lŏn čar Việt Nam. Kiaŏ tui hăng ñu tơlơi phiăn. Pô Y Quynh Ƀuôn Dăp jing soh ñu či mă krư̆. Anŭn hơdră ñu ngă. Anŭn abih bang hiư̆m pă arăng ƀuh tơlơi anŭn arăng thâo. Tổ chức nhân quyền anŭn lĕ ƀing mă bruă hăng tơlơi keh găl tui sem lăng. Lĕ arăng pơgang lu mơnuih kiăng ngă hră, lu mơnuih kiăng arăng kĭ hră, kiăng brơi Y Quynh Ƀuôn Dăp hmâo tơlơi rơngai. Laih lu mơnuih mơkăn dơ̆ng, tơlơi mơnuih tị nạn, arăng kiăng biă đuaĭ, ƀu brơi dŏ ƀơi anih lŏn čar Thái. Yua dah lŏn čar Thái anŭn ƀu kĭ ôh tơlơi phiăn kơ mơnuih tị nạn. Yua anŭn hơnai wơ̆t chính phủ Thái mơ̆ kơ tơ ôh ơm bit kơ tơlơi tui ĕp hơdră kiăng biă đuaĭ hĭ. Yua dah tơm ƀing mơnuih kơnap, laih dơ̆ng đuaĭ kơdŏp kơ čar ñu anai. Ta ƀuh lu mơta kơ tơlơi mơnuih ring gah ñu čŭp čur, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn Việt Nam yơh, akŏ phŭn ama ñu, biă đuaĭ, kiăng biă kơ đĕ anih lŏn čar Việt Nam. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi hmư̆ tơlơi jĭt lĕ dơ̆ng. Ruă ruê tui Y Quynh Ƀuôn Dăp. Dua ñu Thái Văn Đường. Những người Thượng tị nạn lo sợ. Các chuyên gia Liên Hợp Quốc cũng bày tỏ lo ngại đặc biệt về trường hợp của ông Y Quynh Bdap, bị chính phủ Thái Lan bắt giam vào ngày 11 tháng 6. Trước đó, ông bị tòa án Việt Nam xử vắng mặt và tuyên án 10 năm tù về các vụ liên quan đến vụ xử vắng mặt là bản xử Việt Nam này. 2023, điều mà ông phủ nhận. Có nhiều lý do để tin rằng vụ bắt giữ này được thực hiện liên quan đến yêu cầu dẫn độ từ Việt Nam về bản án 10 năm tù vì tội khủng bố. Nếu ông bị buộc phải trở về Việt Nam, tính mạng của ông có thể bị đe dọa, bức thư viết. Bộ Ngoại giao Việt Nam và Bộ Ngoại giao Thái Lan chưa phản hồi yêu cầu bình luận về văn thư của các chuyên gia Liên Hợp Quốc. Mơsĕ anŭn mơ̆n, ană tring ƀuôn sang ta ƀuh kơ tơlơi hơdră, kơ abih bang bruă kơ ñu mă, laih dơ̆ng hăng tơlơi mơthưr mơđung kơ tơlơi anai lĕ, arăng brơi văn thư kơ hmâo lĕ kơ lĕ ôh. Anŭn arăng tơdưm hăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp, hơnai ih ƀuh laih, tui yua dah Đảng Cộng sản lĕ, arăng chế tài ñu nanao kơ tơlơi vấn đề. Ñu đàn áp xuyên quốc gia, những người đấu tranh tôn giáo nhân quyền này. Anŭn lu mơta ta ƀuh tơlơi hơdră mơ̆ng bruă mă, laih dơ̆ng lu tơpul mơ̆ng tơpul tơlơi tui sem lăng kiăng tlaih kơ bruă ƀing tơlơi tơnap tap. Samơ̆ kơbiă mơ̆ng Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu tŭ juă. Laih dơ̆ng ană ƀuôn sang Đêga ta lĕ anai lĕ lu mơnuih mơ̆ tŭ mơdah đĭ kơ tơlơi ƀing Yuan mă lŏn ala anai dih. Laih dơ̆ng arăng kơñăm kra kiăng tlaih abih bang mơnuih ƀơi anih lŏn čar tơpơngư. Anŭn mơ̆ dŏ sem lăng ră anai lĕ lu mơnuih tơña arăng blah mơ̆ ñu Yuan hă, tơlơi blah. Ta ƀu năng blah tơ ñu, yua hơget ta blah kơ ñu. Ñu ta ƀu djơ̆ tơ sua lŏn ala ñu. Yuan ñu pô blah tơ ñu mĕt wa. Anŭn mơi hmâo tơlơi mơđung hăng tơlơi yet lê, krăp hrơi mông mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang sem lăng. Bơni mông anai bơni abih bang mĕt wa, mơi mơčih tơlơi yet lê, hmâo mơnit mông tŏ mơi mơđung đĭ kơ tơlơi ruă ruê, tơlơi